Ponitte nabalu. Ya. Bapak Ibu sekalian, termasuk tu idi, Bapak Ibu sekalian, to mabbalu. Ye ko makkedaki 100 sebbu pas, aja na talesse. Ne biasa apa idi ko to mabbalu? Saya kali na wajutta 150. Wedding ga asera pulona, de na wedding. 100 pas sebbu pas. Aga yaseng pas? De na nenre, de tona nanonno, pas ni tu. Tapi nasaba iyaro pangellie nello asera pulona, najjaje toni temmedde e. Nah, aja na pale lo kassa pale. Talani pale, talani, mabbelle siko tu. Nah, biasa ka makkoro? Ah, jalalo, jalalo. Ini tu nape mabela mana barakka e. Tadi kita makan, alhamdulillah, terima kasih, luar biasa anreta. Cuma macinna ka manre ronna e ayam bakar e, tapi macinna to ka manre balewe. Nah, iyanaro tiwengngerang, saya baca bahwa ternyata Nabi itu sehat, pertama kan selalu baca Al-Quran. Ya, karena Al-Quran adalah obat. Yang kedua, Nabi sehat karena sedekah. Yang ketiga, Nabi sehat karena puasa. Yang keempat, Nabi sehat karena menjaga pola makan. Salah satunya adalah, iyaro Nabitta, de napasicampurui anrewe dua asalnya. Yekko manre bale, balewe ka pole ri waiye tasi'e. De nanre bembe, pa ero bembe ko futtanangnge. De nanre manu, manu e ko futtanangnge. De napasicampur dua asal. De nanre bembe, de nanre bale. Manre bale, de nanre manu. Yapu idi de gaga nanre maneng. Mappamula anu luttu, anu luttu nanre to. Anu nange nanre to, anu makkalolo nanre to. Makanya lasata lasa luttu, lasa nange, lasa makkalolo. Ya, wita-wita ro na ero kato mala bale, kato mala manu. Iya, iya. Iya, macinna mato, tapi aga ni gokang pareng-pareng ni. Iya. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Jadi ko jokkaki bottingnge na mega na paling nakaki punna bole, dessa ni suroki mala maneng itu pilihan. Ye ko malani konro aja na tala bale. Iya. Na mappamula, pammula nala maneng. Nala maneng, nala maneng, nala maneng, nala maneng. Gangkanna pada bulue. Massesa. Engka seddi prinsip, lebbi muitu mattambaewe na iya massesa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Salatan wa salaman ala habibina wa syafi'ina Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dzakarallaha katsira. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Yang sama kita hormati Bapak Kepala Dinas Perdagangan Kabupaten Bone bersama staf yang hadir, pengurus Masjid Nurut Tijarah, Kompleks Pasar Sentral, para tokoh agama, para tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim. Mudah-mudahan addeppu-deppungetta ri lalenna iye wettue mancaji saba nassabari napaddeppungekki Puang Allah Ta'ala ri lalenna suruga pammasena. Amin. Ai, namadodo aminna. Saya ulang. Mudah-mudahan addeppu-deppungetta ri lalenna iye wettue mancaji saba nassabari napaddeppungekki Puang Allah Ta'ala ri lalenna suruga pammasena. Amin. Atenna masumang. Luar biasa masjid kita, saya teringat nasihat Anre Gurutta Kiai Haji Abdul Malik. Narekko meloki mite kanja'na siddi kampong, lihatlah dua hal. Yang pertama adalah lihat masjidnya. Masjid kita ini cantik, bersih, sejuk. Betul apa tidak? Nasaba engka tero masigi, ada masjid saya tempati, lepa katteme, namo passero'na reppatto. Jadi, bayangkan, tama ka WC de nalari waina, reppatto pa passero'na, saliweng mi lari waie. Akhirnya yala passero reppa na to mala wai ku saliweng, nappa tama WC we, de pada to maddengke, cappu si waina. Lalu saya baca saldo kas masjid 50 juta. Makkeda laleng atikku, dega guna-gunana tu 50 juta, namo passero reppa de to mulle sellei. Ya, tentu di Pasar Sentral tidak seperti itu. Ya. Yang kedua adalah tangnga lise'na masigi'na maga-aga to mabbere jamaah. Dan memang banyak kita lihat, mega masigi megangi alirinna naiya to mabbere jamaah. Ya, kalau di pasar ini kan mega mui to mabbere jamaah naiya alirinna. Apa buktinya? Coba dimita ya, so. Ye kolor mapaketuttu to? Hah? Atau ini so? Tapi setidaknya tentu rame sholat berjamaah. Mabiasa makkutana tauwe, aga paddoangeng Pak Ustaz, barakkuammengngi maroa-roai pasae. Saya hanya selalu melihat bahwa ada doa dari Nabi Ibrahim. Ibu kenal Nabi Ibrahim? Kenal di mana? Sok kenal tuh. Nabi Ibrahim itu ketika akan meninggalkan istri dan anaknya di dekat Ka'bah, yang di sana tidak ada manusia lain. De'gaga taneng-taneng, marakko. Apa doa Nabi Ibrahim? "Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram, Rabbana liyuqimus shalah. Faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat la'allahum yashkurun." Eh Puang, majeppu iya upalenna utaroi beneku nennia anakku ri seddie lembah. De'gaga taneng-taneng, de'gaga tatau, nyaris tidak ada kehidupan. Inda baitikal muharram, ri sideppena bola mapaccitta, ri sideppena Ka'bae. Rabbana liyuqimus shalah. Itu agar mereka mendirikan sholat. Bayangkan di saat de'gaga tatau, bennengnge bangsata, sale beneta, nennia anatta, nulle makkeda ke, "Eh, Puang, jamingi anrena, eh, Puang, linrungi, Puang, passalamai." Tapi kenapa Ibrahim justru yang dia mintakan adalah, "Rabbana liyuqimus shalah," tennapodo massempajang. Maka ketika bekalnya habis, dia kemudian berlari ke Bukit Safa. Ya, saya tahu kalau di Bone ini banyak sekali jamaah umrahnya Kabupaten Bone. Betul apa tidak? Jadi, kongka to makkeda madodo dina to Bone niga, makkeda coba mitai. Biasa midi mega dina tuli maddareke. Napuji metomi maddareke. Magaga tu wale paje, madodommo paje. Padahal nulle 2 kilo tuli nabalu. Magaga tu fangellie. Ah, madodo je, tuli madodo mana. Iya. Jadi nyawana mopa madodo. Akhirnya dia berlari ke Bukit Safa, de'gaga we naruntu, dia berlari ke Bukit Marwa, de'gaga we naruntu, wekka wetu mallolesu. Dia tidak menemukan air. Aga nalesu mita anakna, karena dia tidak lagi mendengar tangisannya, de'toga namatero, de'toga namarigaga. Lalu dia berlari melihat anaknya, ternyata Ismail kecil berhenti menangis karena ada air yang muncul persis di bawah telapak kakinya, dari pasir muncul air. Itulah yang kita kenal dengan air Zamzam. Itu artinya Siti Hajar tidak menemukan air, tetapi Allah pertemukan ia dengan air. Yekko idi melo sappa dalle'e, tegi monro talo sappa. Beda tu narekko Puang Allah Ta'ala pasiruntukaki dalle'e. Ya. Aga contohna, kita mi matu koto pura mammaulu, engka tawata tallo. Ya, manessa tawana Pak Kepala Dinas. Ya toh? Betul? Pura menni takko-takko ka kepala dinas ya, Pak Lurah ya. Tawana pangaji ya. Nah, niga pi manessa tawana? Wah, mana kasi ata teppu? Ya apa paccara mena modi ni teppu, de'pa ka sejarah. Ya, siagi negani onro mamau, de'pa ka sejarah, maka de'ka tawana paccara mah. Ya, kecuali kalau ki mebbu sejarah baru. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Tetapi Puang Allah Ta'ala pasiruntukangi dalle'na. Jadi iyaro tasappae, pekko carana Puang Allah Ta'ala pasiruntukaki dalle'e. Maka rahasia pertamanya adalah Rabbana liyuqimus shalah. Maka sipasempajang. Nulle massempajangki mabbalu kui laleng, tapi nulle beneta de nassempajang. Massempajang beneta, nulle engka anatta balle ga de nassempajang. Nulle massempajangi anatta, tapi engka matuatta misalnya tewa sibola, nulle de nassempajang. Tapi coba lihat, kalau semuanya sudah salat, malomo dalle. Iya pale narekko makurang dui, masagena pappenedding. Nah, kuncinya apa? Rabbana liyuqimus shalah. Tentu saya yakin ibu-ibu yang ada di belakang passempajang mana. Betul? Ya. Apalagi ko engka botting. Pokokna namo sibuk majjempu ko botting, asal bangi tena lebih sale botting daripada terlambat massempajang. Betul apa tidak? Eh, gimana betul? Ya mau mega, de kejampangi sempajanna. Makanya ko mappabottiki pammula tette 10. Iya. Cek, satu. Satu, satu. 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 Cek. Satu. Satu. Baik, Bapak Ibu sekalian. Ya. Iko menre mai tellu, cau ittahang. Limelo issuju. Ya. Makanya seddi to pelajaran komi e. Jadi manusia itu jangan terlalu banyak beban. Bu, kalau terlalu banyak beban, tidak bisa menahan. Buakki. Artinya, yekko dita nrulle mi melli motoro, aja telli oto. Nah. Yekko tulle melli bola aju, aja tapasse bola mattingka. Nah, itu jangan terbebani. Betul, Ibu? Nah. Makanya saya sering katakan kepada istri saya, "Endi, yekko engka ulawa wedding tapake lo botting, tapake. Tapi yekko degaga wedding tapake, aja lalo tattekka minrengi ulawenna bali bolewe takkayangi." Nasaba mage nisseng motu kadatta tauwe. Namo cicci biccu mi napake ibu e, tapi naita bolata te mattingka, otota makanja, galutta maluang, engka sarawaletta, namo cicci biccu mi napake, tentu makkada tauwe tongangi biccu, tapi pasti matana geramna. Tapi namo gangka sikku foto boronconge tapake, tapi naita bolata te cakkebo samanna lo maruttu addengenna, na mesti to si bicci tauwe makkada nigangngare si anu menre ye. Jadi orang itu tahu keadaan kita. Nah, Bapak Ibu sekalian, tentu pegang nona. Sampai pada sholat. Ya. Jadi doa Nabi Ibrahim inilah yang juga sesungguhnya sampai pada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, narekko to mabbicara sempajang, Nabi sholatnya di masjid. Sampai Nabi mengatakan, "La sholata li jaril masjid illa fil masjid." De nasukku sempajanna tau mabbali bolae masigi e, narekko tania ko masigi massempajang. Itu pentingnya sholat. Ada sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, iya sahabat e batena melo maccue ri Nabitta, asal tame massempajang selalu di saf pertama. Makanya ko to massempajang aja lalo aggangkullengi mariolo. De no dicapai. Makanya Nabitta, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala safil awal." Sesungguhnya Allah dan para malaikat itu bersalawat kepada orang yang berdiri di saf yang pertama. Jadi ko saf pertama ki atteruki lo yolo, jangan biarkan di belakang. Apalagi Juma'i, mega monro saliweng matole, maka to matawe anu musappa. Loko taja malaikat maut ko tu saliweng. Iya. Mesti sudah bagus. Tapi iya sahabatna Nabitta, sewwa wettu terlambat berada di saf yang kedua. Sebelum salat, aga napegau? Nakabbi yolona i sahabat. Weddigga soroki lo monri, iya maju lo yolo di saf pertama. Yekko puraki massempajang, alami dare karomaku iyaro maluangnge sebagai gantinya. Apakah dia tukar? De namelo. Aga napau? Lebbi maloppo pallebbirenna Puang Allah Ta'ala di saf yang pertama katimbang dare'mu mumagaluanna. Kira-kira ko idi, Pak? Ko idi, Pak? Massempajaki misalnya tappa engka kabbiki Fung Aji lo soroki lo monri lo yolo, selesai salat, alai motoroki saliweng. Kira-kira isapi ga? Isapi. Iya. Magi ni sapi? Nasaba yalo fokko timun riolo. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nah, kita kembali. Hari ini banyak telur yang disiapkan. Bahkan ada yang bentuk masjid, ada yang bentuk perahu. Ya. Apa sesungguhnya makna? Makkedai salah satu falsafana tomatoatta, anak, allebu telloki. Yasengnge mallebu tello, narekko ipatadangi telloe, de'ga mariase, de'ga mariawa, maggalatere iyatu. Maknanya apa? Yako to fura mammaulu, yanre tellona mauli'e, de'na nawedding riangga ale mariase ipakatuna tauwe. Jadi kongka to pole mammaulu natuli maboro mofa, berarti makurang tello mani iyatu. Ya. Magi nengka sokko? Sokko itu melambangkan persatuan. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Iyana dini ikabbi. Oh, Ibu. Coba mita sokkoe, pede ikemmu, pede masseddi. Pede ibampai, pede masseddi. Narekko yaddempore ko tembok nalebbirengngi mappenyue naiya massarang-sarang. Apa maknanya? Ko to fura mammaulu to manre sokko, aja namusi sala-sala mabbali bola. Oh, Ibu. Biasa kiga mita tau sisala mabbali bola? Tegi monro. Oh, mabela. Majjello koro. Biasa juga mita tau sisala mabbali onro. Tegi monro. Ako pasal lainnya. Aga je wasa tuli pasisalaki. Ye sokko itu melambangkan persatuan, aja musisala. Ko tapangka mette macca ko tu Pak Ustaz, nabennei ko runtu bali bolaku, namoi ko sisala to. Oh, ternyata kamu to taliwa-liwa metoha. Itu baru telur. Tetapi pada intinya adalah bahwa kehadiran kita di sini sebagai bukti cinta. Ya, kalaulah ada orang yang mengatakan, aja na to mammaudu, bid'ah itu, ya, kalau saya, Bapak Ibu, saat ini bukan lagi masanya berdebat. Ya, bukan lagi masanya. Iya makkukue, iyaro meloe mammaulu, ammauluni. Iyaro cie mammaulu, ajana. Yang penting aja mutisisella. Ya. Yang sholat, yang mau kunut, silakan. Yang tidak kunut, silakan. Yang mau keraskan basmalah, silakan. Yang tidak keraskan basmalah, silakan. Yang mau tarawih delapan rakaat, silakan. Yang ambil 20 rakaat, silakan. Aja mutuli sisala. Nigi-nigi malai tarawih 20, ranaka tawamu. Maka dia tarawih 20, nigi-nigi to malai arua rakaat, ranaka to muruntu. Maka dia rusiki, nala dia dewa tarawih. Aja cuma pengewan. Kita hadir adalah tanda cinta. Makanya hadis yang saya sampaikan tadi, makkeda Nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Na nigi-nigi pojika, sibawaka matu ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Nah, bagaimana cara kita mencintai Nabi? Pertama, "Man ahabba syai'an fa aksara min zikri." Siapa yang mencintai sesuatu, maka dia akan banyak menyebutnya. Maka mencintai Nabi dengan banyak salawat. Coba tadi MC kita, suaranya bagus, salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya, cakap ya pakai Sayyidina, ya, ini mani bawang, Allahumma salli ala Muhammad. Apa ti assalawani? Bahkan ada tiga, itu wedding mancaji pajjappi. Pertama, Al-Fatihah tergantung pada niat. Ipuang, tennapodo barakka Al-Fatihah, tarlamana balu-balukku. Nah, itu barakka Al-Fatihah. Ya. Yang kedua adalah salawat. Ya, apa niat? Ipuang, tennapodo barakka salawat. Ya, tawerekka dalle masagena. Bahkan ada orang tua yang anak-anaknya itu sukses. Dia tidak pandai membaca doa sebagaimana orang-orang yang berdoa. Tetapi ketika dia berdoa, doa-doanya itu selalu dinisbatkan kepada Nabi untuk anak-anaknya. Ya. Ena pura massempajang, "Eh, Puang, tawerengngi amaccang anakku pada toha amaccangenna Nabi Muhammad." "Eh, Puang, tawerengngi ampe madeceng anakku pada toha ampena Nabi Muhammad. Eh, Puang, tawerengngi alebbireng anak-anakku pada toha alebbirenna Nabi Muhammad." Jadi itu paddoangengnge, Bapak Ibu, bebas doa. Nah, naisseng Puang Allah Ta'ala bahasa apapun. Hanya saja yang perlu ditingkatkan itu adalah nilai spiritual orang yang berdoa. Kita masih ingat, narekko to masemmeng, anre gurutta baca surah Al-Fatihah, dia tiup pada air, off, diminumkan pada si anak dengan izin Allah, soro semmengnge paja lasai, mabbarakkai. Tapi mabiasa idi lapong indo, masemmengngi anak, wekka 10 ni dibacanga Al-Fatihah, na depa gaga soro semmenna. Padahal sama bacaannya. Ternyata ada yang beda. Iyaro anre gurutta majappi, timu nafake majappi, timu nafake massikkiri. Ya, mola pong indo, timu nafake majappi, timu nafake maggosip. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Biasa ki maggosip? Iyaro paggosip e ranaka atau suruga? Yisseng moje, yisseng mua. Ya. Makanya salah satu pappagguruang itu adalah salawat. Bettai anatta, bacangngi akubung-ubunna salawat. Makanya ko maddeppe anakna tauwe atau anatta toga, tabacang mani salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, tennapodo barakka salawat. Mancaji anak soleh ko. Oh. Ya. Di Jakarta ada orang yang 10 tahun menikah tidak punya anak, justru datang ke seorang kiai dan bertanya apa yang bisa saya amalkan. Ternyata diajarkan salawat. Tarawe babuana beneta, tungke-tungke wenni bacangngi salawat. Alhamdulillah, barakka salawat. Allah mudahkan sehingga dia punya keturunan. Apalagi beneta, pannennaka, pannokoro, paccecera, paggosip, angkatenni timunna. Bacangngi salawat. Eko pole mangikkingi, matinrofi nejeppu timunna. Itu berkah salawat. Jadi tanda pertama, cara kita mencintai Nabi, salawat. Yang kedua, cara kita mencintai Nabi adalah dengan menjaga warisan Rasulullah. Apa warisan Rasulullah? Ulama. Bapak Ibu sekalian, saya mau tanya, lebih percaya mana, ulama atau dukun? Ulama. Tapi ko engka aga-agatta teddeng, niga tajokkai, ulama atau dukun? Nah, tapallesse si, lemma aja lesse. Ya. Lemma lesse, lo sogi jokka ko sanro. Sementara sanro na jokkai, de matona sogi. Iya. Yekko Nabitta, itu kan yang paling kaya sahabat Nabi Utsman bin Affan. Ketika ditanya, Rasulullah ditanya, "Ya Rasulullah, aga wajib upegau supaya sogi ka?" Justru Nabi balik bertanya kepada Utsman, "Wahai Utsman bin Affan, aga passabareng napasogiki Puang Allah Ta'ala?" Beliau menjawab, "De nengka wallufai pessui sekke'na waramparang." Jadi, Bapak Ibu yang berdagang di pasar, salah satu teori Nabi supaya malomo dalle, masagena dalle, tattamba dalle, sekke'na tapakanjaki, aja tirekke'na bawang. Makanya ketika Abu Bakar As-Siddiq itu salat, engka sewettu Pangulutta Abu Bakar massempajang to mate. Matengngangngi takabbere Allahu Akbar, kedo-kedo pawalunna to mate. Bennengngi bangsata runtu nulle lariki. Akhirnya orang buka kain kafannya, aga kedo-kedo, de toga na to fema to mate, ternyata tidak. Engka ulang loppo, misoi nennia manre jukuna, miso darana to mate. Gangkana mala te aju loppoppe, ternyata dia bicara, "La tadribi, jangan pukul saya." Ternyata ulang biasa, iya ulang nautus Puang Allah Ta'ala calla to mate. Aga memang napegau to mate tacalla, ada tiga. Yang pertama, tuli nengkalinga bangnge, nisseng tama wettue, de nassempajang. Nala tegana tau, yekko bangngi te deje nakedo. Tapi kongke SMS na anggotana makkeda pura ceddi, oh, lupa sih. Nah, mabiasa ki runtu makkero. Kalamanna temma baju jokka, lemma'na jokka ko makkeda pura ceddi. Tapi ko bangngi tau, dana, itedduni mate, deng, otoni he, massempajang, otoni bangngi tau. Cinampa mi, cinampa mi, cinampa mi. Taro yolo pallempu-lempu alekkekku. Mallempu tongeng. Onro lempuna dia nanoto. Ya. Ini satu, dia tahu waktu salat, dia nassempajang. Yang kedua, nasaba iya tauwe, de napessu sekke'na waramparanna. Ya. Kalau Pak Kepala Dinas ada namanya zakat profesi. Ya, kalau kita pedagang ada haulnya, 1 tahun ada nisabnya. Nisabnya itu senilai 85 gram emas. Artinya kalau harga emas 1 juta, berarti 85 kali 1 juta sama dengan 85 juta. Kalau dalam 1 tahun itu mendapat keuntungan senilai 85 gram emas, kalau 1 juta harganya senilai 85 juta, maka itu sudah wajib zakat 2,5%. Coba mi. Ya. Dan saya pribadi merasakan itu, kok maksudnya si sekke itu malomo dalle. Maka tuli engka dalle. Ya. Yang ketiga, magi ni calla iya to matewe, karena tidak mendengar perkataan ulama, sanroe batu linaurusu. Kalau ulama tidak. Ya. Apalagi saat ini Bapak Ibu, momentum apa ini? Politik ya. Mega wita baliho mappammula start kassengka egana baliho, baliho. Mappammula nomoro 1 lettu nomoro 7. Oh Ibu. Oh Ibu. Yekko anggap misalnya ya calo ka misalnya. Jokka ka bolata malakki golla kessi talaga. Oh Ibu. Walaki golla kessi talaga. Walaki daster talaga. Walaki lipa talaga. Walaki karpet talaga. Nah, desa tu kan sesa. Nah, lamana hatu e. Dega nawedding iye taungnge, aja naje gaga tatarima, dega tamesse babuata mita tauwe. Egana dicappu, apalagi ko diinra tona, pura ibalu agagae we. Apa? Yekko de nenre tauwe, stres si tataro nasaba maga egana dicappu. Iya pale ko menre aga si napikkiriki, lo si pale semua lain. Aro. Akkeda banni taddampeng kade utarimai, tapi wello doangekki tennapodo menreki. Jangan hanya 100.000, berre, golla kessi mempengaruhi pandangan kita dan hati kita. Apalagi ada hadis Nabi, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar," yang disogok dengan yang menyogok sama-sama masuk neraka. Bisa mau dia paling. Jadi kongka malaki munri tala mofaga. De metto ga fajana. Engka seddi to panrita ya. Ya, makanya itu ada hadis Nabi, "Ittaqil maharima takun a'badan nas." Abelaiwi sininna anu harangnge, maka kamu akan menjadi ahli ibadah. Kalau ada orang yang tidak bisa khusyuk, tanaiwi yolo aleta, magaga moga, terhindar dari yang haram apa tidak. Jadi ahli ibadah ukurannya bukan hanya karena ia banyak salat. Ukurannya bukan hanya karena ia banyak puasa. Tetapi juga ukurannya adalah nulleni belewi sininna anu haram. Engka seddi to panrita. Onro nini'na to panrita ewe, uppa-uppanna melli seddi sewa-sewa, mesti nesseng apolengenna. Contoh, jokka pasar melli otti. Aga bahasa Bonena otti? Otti mato. Ya. Siaga allinna ottitta? 10.000 misalnya. Niga otti tabalu, ottiku mato. Tega ki mala otti, iya mato tanang. Tegi monro tatanang, akko dare'e. Niga dare tonroi tanang, dare'ku mato. Aga boleh tola lo fasae, mallalaka. Aga tagaukeng ottitta, ulempai. Iyaro lempa tapakewe, lempa ottitta, ajutta muaga tala lempa iyarega tannia. Nasa ajunna bali dare'ku utotoi wala lempa. Nakkeda to panrita, dampa-dampakki de najaji walli ottitta, nasaba de nahallala lempana. Kira-kira biasa mogi ditatani pabbalu otti makkoro. Ya, iya to tatanai nasuro no medde. Siaga mane gana mulo melli. Ega ladde pakkutanamu, tapi ini gambaran. Saya dari Soppeng singgah beli jagung. Ya. Setelah beli jagung, makkeda pabbalu barellewe, ala tokki ndi, fau. Kasi aga linna fota, sa 15.000. Silappo, makateki mala fau, nasa fau witte. Wah, dampa-dampa ki de najaji walli, de najaji. Fau witte na balu. Ya. Bapak Ibu sekalian, termasuk tu idi, Bapak Ibu sekalian, to mabbalu. Yekko makkedaki 100.000 pas, aja na talesse. Ne biasa apa idi ko to mabbalu? Siaga linna wajutta? 150. Wedding ga asera pulona? De na wedding. 100.000 pas. Aga yaseng pas? De na nenre, de tona nanonno, pas ni tu. Tapi nasaba iyaro pangelli nello asera pulona, najjaje toni temmedde e. Nah, aja na pale, lokka sappa le. Talani pale, talani, mabbelle siko tu. Nah, biasa ka makkoro? Ah, jalalo, jalalo. Ini tu nappe mabela mana barakka e. Ya, siruntu, naseng pas. Ah. Ya tona pangelli ti mabbelle to, sa, ya tomiro kasi diku padahal mega mua. Ah. Makanya tu Nabitta, mabbalu Nabitta memang luar biasa. Nabi pertama adalah jujur, itu satu. Ya, yang kedua, Nabi itu selalu menjual barang yang berkualitas. Ya. Yang ketiga, Nabi tahu bagaimana memasarkan itu barang. Yang keempat, tapi yang keempat, saya kira de nulle mola. Nasaba iyaro carana Nabitta mabbalu, salah satunya yang saya baca dalam sejarah Nabi, ternyata Nabitta mabbalu, napo sarona, napo modala'na. Ya. Siaga linna kaitta ya Rasulullah, umpamanya modala'na 80. Jadi meni siaga melo tellingani. Dan penduduk Madinah dan penduduk yang didatangi oleh Nabi juga tahu, oh, Nabi dari Madinah ke Syam. Magana resona, jadi iyaro pangellie juga pandai memberi untung. Oh, suke sipato yellingang iye. Aro, nyamenna. Ya, putuku yang mabbalu waju, coba-coba iyaro karaka, coba-coba mole. Siaga linna wajutta, Pak Ustaz, ka 80 modala'na, idi meni siaga, siaga tolong mallingang. Siaga nallingang, 82.500. Makkada kawe, de na cocok, de na cocok. Ya. Yang kedua, Nabitta, yekko engka to de naganna duina, ya Rasulullah, wacinna ladde iyatu, na iyeke kurangi diku. Makkada Nabitta, talani, iyana tongkai tawaja, lebbinna passidekkaku. Aro. Tapi iyaro Nabitta naisseng niga tongeng, niga mabbelle. Jadi gaga lo mabbelle ko elo Nabitta makkada de naganna. Tapi coba niga ridi, mappakkoro bateta mabbalu. Nulle sossoni kapang, runtu totti de naganna mana dina. Apa de nisseng makkada niga mabbelle niga de. Kalau Nabi tahu selalu ada malaikat yang mengabarkan belle ni itu. Jadi orang takut juga berbohong kepada Nabi. Ya. Iyanaro yaccueri malempu Nabitta. Makanja batena mattimbang. Makanja batena mammetere. Yekko pole asli, makkeda asli. Ya. Yekko engka caca'na nalo melli tauwe, asa iyeke. Tapi engka tu caca'na ko tapoji tale ko de aja. Ya. Ya apa dia reppa ni masinana motoro e, pakanjaki lemna, le pakanjaki ampel-ampelna, le pilos-pilos, barang ini sete makkeda pura reppa. Wedding balu, silakan, tapi padangi tauwe kada pura mito reppa, mai de nirita, sudah diperhalus. Nikmat kejujuran itulah yang ada. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan hanya banyak keuntungan, tetapi juga penuh keberkahan. Ya, syukur ki Pak Ibu padangka ki. Sahabatna Nabitta padangka. Bahkan benena Nabitta padangka. Oh Ibu. Oh Ibu. Iya tu Khadijah, to sogi. Tapi perlu Ibu tahu, Khadijah itu wanita kaya. Penampilan sederhana. Hartanya untuk agama Allah. Saya ulangi, Khadijah istri Nabi, wanita kaya, penampilan sederhana, hartanya untuk agama Allah. Ena pada beneta sesa idi, de to mana namaladda asogirenna, penampilan talliwe-liwe, keddi'na luar biasa. Apalagi ko pole ni Mekka Muhammad, Muhammad, ena jokka botting, ena tada songko na napatte gemmek lolo jolo. Milla illa mana lettu sikku. Ya, tapi dega dega komi luar Indonesia. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Jadi itu yang kedua cara mencintai Nabi. Yang ketiga adalah mengikuti sunnah-sunnah Nabi. Tadi kita makan, alhamdulillah, terima kasih, luar biasa anreta. Cuma macinna ka manre ronna e ayam bakar e, tapi macinna to ka manre balewe. Nah, iyanaro tiwengngerang, saya baca bahwa ternyata Nabi itu sehat, pertama kan selalu baca Al-Quran. Ya, karena Al-Quran adalah obat. Yang kedua, Nabi sehat karena sedekah. Yang ketiga, Nabi sehat karena puasa. Yang keempat, Nabi sehat karena menjaga pola makan. Salah satunya adalah, iyaro Nabitta, de napasicampurui anrewe dua asalnya. Yekko manre bale, balewe ka pole ri waiye tasi'e. De nanre bembe, apa ero bembe ko futtanange. De nanre manu, manu e ko futtanange. De napasicampur dua asal. Harus. De nanre bembe, de nanre bale. Manre bale, de nanre manu. Ya pui de gaga nanre manu. Mappammula anu luttu, anu luttu nanre to. Anu nange nanre to, anu makkalolo nanre to. Makanya lasata lasa luttu, lasa nange, lasa makkalolo. Ya, wita-wita ro naero kato mala bale, kato mala manu. Iya, iya. Iya, macinna mato, tapi agani kau kami pareng-pareng. Iya. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Jadi ko jokkaki bottingnge na mega na palennekki punna bole, dessani suroki mala maneng itu pilihan. Iya, ko malani konro aja na tala bale. Iya, na mappammula, pammula nala maneng. Nala maneng, nala maneng, nala maneng, nala maneng. Gangkanna pada bulue. Massesa. Engka seddi prinsip, lebbi muitu mattambaewe na iya massesa. Bapak Ibu jokkaki bottingnge mangantara tale cedde. Ya, nama sumanga-sumanga tasedding, attambaki. Dia kan maccaki itu mattamba. Ya, cuma nagalami sotingang. Pengantara politik ya mattamba. Berat dia pura mandi napa jokka. Karena tidak selamanya enak di pandangan, itu enak di tenggorokan, tidak selamanya. Itu pola sehat Nabi. Yang kelima, Nabi sehat karena hatinya bersih. Nah, inilah yang mau kita bahas. Cinta Nabi itu luar biasa. Cinta terhadap sesama, cinta terhadap keluarganya, cinta terhadap musuh sekalipun. Nabitta ko benena luar biasa. Lesu Nabitta pole maccarama tengah benni, dia mengetuk pintu tiga kali, "Assalamualaikum." Sampai tiga kali Aisyah tertidur, Nabi menggelar surban di depan pintu, dia tertidur. Subuh hari terbangun Aisyah, nakarawai, degaga Nabitta. Aga naoto natimpa tangai. Ternyata yolo fittoko Nabitta melo addampeng. Taddampengaka, terlambaka lesu, nasaba mega to makkutana ri masigi. Bennengnge bangsata, temu taro doccilimu. Mana kamana makkunrai, ye. Nyega sioko ti matti to. Nabi tidak. Sehingga saya juga pernah coba pulang dari Pangkajene tengah malam, mengetuk pintu tiga kali, memberi salam tiga kali. Makkadaka, na iya aja tuli maccaramangi Nabitta. Coba-coba nih. Palemma sujadangi yolona pintu napallewu. Ai, de nagenna seddi menne, nakaturu kanamo. Ai, de ulle parang, de ulle parang. Dan memang Nabi itu nyamuk tidak hinggap. Lalat tidak hinggap. Ero lebbiranna Nabitta. Ya. Keringat wangi. Sahabat Nabi mengatakan, "Baru saja Nabi lewat. Kau tahu baunya, wanginya masih ada." Padahal kata sahabat, sudah beberapa jam Nabi itu lewat. Itu keistimewaan Nabi. Ummu Sulaim, nala puse'na Nabitta. Koko mage? Aku campurkan dengan minyak wangi, nasaba pusetta ya Rasulullah, lebih mawangi naiya minyak wangi. Coba pusetta icampur ko minyak wangi. Namo minyak wangi mawali manetto. Itu beda. Manusia biasa tapi manusia yang luar biasa. Itu terhadap istrinya, terhadap anak-anak. Oh. Nepa-epa anak-anak Nabitta nateme, makkeda tomatoanna, "Alakka ya Rasulullah." Narotaki pakeatta. Apa kata Nabi? "Biarkanlah anak ini menyelesaikan kencingnya." Aro. Pura meni teme nappa nalatto matoanna. Ya, maka itu Nabi Ketika bayi 2 tahun di bawah, 2 tahun ke bawah, dan minum air susu ibunya, belum makan apa-apa, kalau laki-laki, natemeki, cukup dipercikan saja. Nah, bersih. Iya mi narekko teme anak makkunrai di bawah 2 tahun yang masih minum air susu ibunya, makkunrai, de nacocok ipecciki mi, harus pa itolloro wai, dialirkan air. Harus. Sedangkan teme makkunrai na burane beda. Jangan protes perempuan, magi na makkoroki. Nah, sudah diteliti. Ye he, lise'na ye teme makkunrai, ye lise'na ye teme burane. Nappa ipattamang maneng kain. Ternyata iyolo metto hancur iyaro nae kain engkaewe ri lalenna temena makkunrai. Nah, makanya, Pak, aja tuli mewa beneta. Sedangkan temena bahaya, apalagi timurna. Ya. Aja tacapai. Sedangkan temena bahaya. Nah, itu sudah dijelaskan. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap keluarga. Bahkan ada peristiwa, ya, asabbarkan Nabitta. Jadi bukan berarti Nabi dalam rumah tangganya itu tidak ada ujian. Maddeppungengngi Nabitta, Abu Bakar, Umar, Ali bin Abi Thalib, engka maneng sahabat maddeppungeng. Tiba-tiba ada orang yang datang, "Ya Rasulullah, engka beppa he paddatunna beneta." Nabi kan ada beberapa istrinya. Paddatunna beneta. Onro caina, karena ada cemburu, nalero beppaewe, naggappokengngi yolona Nabitta nennia sahabae. Benena Nabitta. Jadi, istri Nabi pun diuji kecemburuannya. Aro. Naggappokeng. Apakah Nabi marah? Tidak. Ketika istrinya masuk, justru Nabi mengatakan, "Wahai sahabatku, pahamilah ibu kalian." Karena dia dikenal dengan Ummul Mukminin, "Ibu kalian lagi cemburu, pahami keadaannya, bersihkanlah bekas tempatnya dan makanlah kuenya yang masih bersih." Aro. Bennengnge beneta mappakkoro le makkeda, "Iya, Mbok, upakasirika." Iyena lesu to polewe, silemo tawamu. Coba. Itu Nabi. Apakah Nabi tidak dicurigai oleh istrinya? Pernah. Nabi ziarah kubur jam 2, bahkan ada yang mengatakan jam 3 malam. Jadi, kongke lo maccue ri Nabitta wenni Juma, najokka kubure Nabitta massiara wenni Juma tette 3. Jokka lo. Tette 3. Ya. Jadi, dia manenna cuy accueri Nabi, ada beberapa memang. Akhirnya Aisyah terbangun. Eh, de'ga Nabitta. Dia curiga, jokka pega Nabitta, naccinrolai. Kammanasa Nabitta losi jokka bolana benena seddi. Padahal gilirannya adalah pada istrinya itu. Dia curiga, naccinrolai, oh, ternyata Nabi ke kuburan Baqi untuk mendoakan orang-orang yang dikuburkan di Baqi. Nabi tahu, maccinrola Aisyah romonri, maccinrolai aro. Apalagi fitnah. Oh, aja memang nah. Nabi pernah difitnah istrinya. Jadi apa yang kita alami saat ini, Bapak Ibu sekalian, pura manenni diujinna akko nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala, termasuk Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Apalagi cinta terhadap musuh. Oh. Iyatu Nabitta, iyaro atinna Nabitta mapaccing metoha. Mapaccing. De' napada atitta idi biasa ro, nompori cecco ati, peddi ati, tanre ati. Iyatona narekko ati maja, maja maneng. Yalangi tello matu biccu pantinna majai. Aro. Lolongengngi sideppena maloppo-loppo pantinna, nah, majasi pakkitanna. Nah, jadi, akko engka matu yabbagengeng tello ke, tatarima banni madeceng apa iyatu pantengnge de' napada-pada maloppona. De' to napada-pada lise'na. Ya. Tapi ko ati makanja itarima, tapi ko ati maja, maja maneng. Metta paccaramai maja to, cinampa paccaramai maja to, jokka bottingnge na de' natudang yolo majasi nasedding. Ya. Lalo manu'na bali bolana, namo manu'na mi bali bolana lalo maja to naita. Mage ati maja, kasi tu naseng manu'na La Jattappa. Padahal tania manu'na La Jattappa, atimmu metoha maja. Iyaro ko ati maja, tapi ko ati mapaccing menerima dengan baik. Itulah Nabi. Contoh, engka nengka sewettu Nabitta mallalo ri siddie kampong. Aga naruntu Nabitta siddie lato-lato, de' nanulle makka ajena nasaba acuangeng. Nah, jadi iyaro di tomatoaewe, Pak, biasa tero, "Ustaz, aga kasi wedding pajjappi, barakkuammengngi paja mapeddi uttuku." Kasiani umurutta more, aruani polona, Nak. Makkada katta nikmati mani iyatu. Ya, wettunna mettona. Apa iya mutuli mengngerangngi pappada maloloe, masessaki. Makanya ko engka sahabati makkada, "Weh, pede malolo ko wita mabbelle motu." Degaga to pede malolo. Pede macuami tauwe. Makkada ko samanna je, padaki, samanna pada bettuanna mungkin penampilannya. Tapi ko makkada pede malolo ki, degaga to pede malolo, pede macuami tauwe. Namo pake aga tapake, umur selalu bertambah. Akhirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam menawarkan bantuan. "Eh, lato-lato, maga tu narekko urengeki lettu bolata, bara magatti-gattiki lettu." Oh, nala deceng. Akhirnya Rasulullah kemudian mengangkat orang ini, Napenre'i ri alekke'na narengi. Nasikomo irengena, irengena ko Nabitta. Aga naseng lato-latoe, wahai anak muda. Kanja'na ampemu lo ko rengeka. La tegana kallolo, idi bawa lo rengeka. Seddi bawa na upasengki, seddi bawa upasengki. Aja lalo tapercayai tau riasengnge Muhammad. Ya, aja. Itu Muhammad pabelleng. Itu Muhammad to maja, itu Muhammad tau janga, itu, aja lalo tepperi. Padahal niga narenge, Nabitta narenge. Nabennengnge masata, ya busianno. Nangka mana iye lato-lato dokkenanna e. Tapi Nabi mendengar ejekan, pede napakanjaki batena renge. Bahkan ipaccenni-cenni ko Nabitta agar si kakek merasakan kelembutan, kehangatan gendongan Rasulullah. Sisenna lettu ipatudang madeceng, nareppa riello doangi, tennapodo salamaki malampe umurutta. Makkeda lato-latoe, wahai anak muda, niga setta? Sebelum tasalai kalau kami senga, niga setta, Nak? Makkeda Nabitta, iya nariaseng Muhammad. Muhammad niga? Muhammad tasengnge pabbelle. Benengnge basata, silebo tawamu, denre pa utajeng, manengka mana atau maciko iya. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Kira-kira, yekko engka to paddiraki ati bali onrotta, tulle memme borangi borongko? Tulle mua. Ya, apalagi ko nala langganata, tulle mua kira-kira. Nah, de' namusita. Ya, inilah akhlaknya Nabi. Terhadap musuh pun berakhlak. To teri beppa, aga tai ko bolana Nabitta justru malasai, itirangi beppa. Jadi Nabi itu marah kalau yang diejek, yang dihina agamana Puang Allah Ta'ala. Tapi kalau pribadi, tidak. Ya. Itu akhlaknya Nabi. Bahkan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan hanya terhadap sesama manusia. Engka kisah, nasamanna seddinna moya biasa to tappa kuing ngerasiro marejjing. Tapi aga kulleni. Iyaro Nabitta ko meloi massempajang, tuli napaselle wajunna. Ya. Tapi engka nengka sewettu Nabitta, lo ello masigi'e, loi pake wajunna, nengka coki menre matinro koro, yase'na limanna wajunna Nabitta. Gangkanna Nabitta natajeng-tajengngi, wedding ammani paseddi, ternyata de' memma tinrona coki. Maka mana coki memma tinrona. Pada matoto ko to mammolu biasa ro tappangkawe memma tinrona. Iya. Akhirnya Nabi menunggu, pai memma tinrona, de' napaseddi. Sementara waktu sholat hampir saja masuk, Nabi mau ke masjid, aga napegau Nabitta, nalebbirengngi teppe'i limanna wajunna Nabitta nappa napake. Ketimbang naganggu tinrona coki. Harus. Sedangkan coki de' naganggu tinrona, ya pui di Muhammad, pura manenni iyaro ikakai motoro'e, manengka mana kana lappo doke loppo. Kucing saja dia tidak ganggu. Makanya salah satu pesan Nabi itu adalah, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, fala yu'zi jarah." Nigi-nigi tau mateppe' ri Puang Allah Ta'ala nennia ri esso ri monri, aja lalo napaddirangi ati bali bolana. Itu akhlak. Bahkan Nabitta nelorengi itu wana to polewe siba madeceng. Ya, alhamdulillah. Kalau panitia, dan saya yakin semuanya begitu. Panitia menghubungi saya, "Pak Ustaz, kalau bisa jam 11, ya, kita datang." Kenapa? Tolona semmanre-anre. Harus. Acca matuana ya. Aleki informasi, maka engka to anre siap. Biasa terus kasih to Maluku, to lesu. Tadde topi sandalai. Ya, makanya massandala suallo ka jokka kue nasaba teddeng sandalakko na wenni. Pura ka maccerama, utaro koro wiri ro pabbiri-pabbiri ni waseng aleku, makkada ka aman ni ko kue la senneng messu ka de igaga. Tenna podo napake te salama. Sandala soli. Nah, senneng jokka nakke sandala suallo muni pake. Tadde koria masempo mo. Ya. Tapi saya mengatakan begini, dessa kasi nale tauwe, dessa nale, dega katana telong male. Kebetulan memang mapettang-pettang koro, ya, nulle salah pasang tauwe. Ya, makkeda tauwe, "Talani Pak Ustaz e, kae sandalana tu tauwe tu." Tengnga bu sandalaku na napake te, magi sini ya lo pake sandalana tauwe. Ya, lebih baik makkaje-kaje lesu, pattengnga benni mua. Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu." Siapa orang yang beriman kepada Allah dan Rasulnya dan hari akhirat, maka falyukrim dhaifahu. Tapakalebbi to poleta. Ya, itu juga amalan nabi-nabi, Bapak Ibu. Ya, kalau Nabi Ibrahim, saya tutup dengan amalan Nabi itu termasuk senang memberi makan. Nabi Ibrahim itu kan de nanre api. Tennia na karena hebat, tennia na karena oti tolina masa de. Magi pale, karena memang dia adalah hamba yang dicintai. Puang Allah Ta'ala itu puji. Sehingga ketika ditanya, aga passabareng napojiki Puang Allah Ta'ala, wahai Ibrahim? Pertama, ikhtartu amrallahi ala amri ghairi. Nah, tuli napaddiolo perintahna Puang Allah Ta'ala ketimbang perintah Allah. Yang kedua, iyaro Nabi Ibrahim amalanna, de' metto nanre narekko ele'i, nennia ko rawingnge sangadinna sibawa pi to polena. Aro. Bakkallenna anrewe, na de'ka to pole, sappa to pole. Engka pa to pole naruntu, nappa manre sibawa. Mansellenna anrewe de'ka to pole, sappa to pole. Iyamo idi biasanna, meddeppi to polewe nappaki manre. Iya tona to pole cemmedde. Matengngaki lo manre nengka. De' najaji to timpu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, tamaki tudang. Tette seddi moni nappa medde. Namo punna boleh nalupuri to. Iya. Itu amalannya. Nah, termasuk ini pappasae. Engka to amalan ero uruntu makanja. Tungke-tungke pangelli takkappo. Weh, tuli naleng teh gelas. Kah, makasih to to ko jokka iye. Ena to tama namo de' kayalli teh gelas. Jaji soso ti marua. Ya, magi na marua engka tona lo mangalli, engka tona lo mala teh gelas. Iya. Tapi bagian daripada sedekah. Aro. Ya, ko engka pangelli tama, nappe tama pangelli ewe, tabe tenungi, tabe tenung. Aro. Orang minum di situ atau orang ambil keluar, diminum di luar, yang jelas setiap orang yang datang masuk di tokonya, tuli nawereng. Ketika ditanya, magi tappa ko ladda, belum tentu melli ero tauwe. Aseng passidekkaku iyaro. Ya, mammuare, mabbarakkai, pabbarakkana itu naseng parellu. Lalu apa buktinya? Alhamdulillah, menurut dia, selama saya amalkan itu, yekko makkeda te madodo, memang madodo, tapi de' nengka to rogi. Memang makura yala pangelli, tetapi ero sukkuruke tuli ero pappeneddingngi tuli masagina. Anak-anak muda diatur, ipassikole, de' napanrasa-rasaki, pura sipabbotting matu lolongeng si wija-wija madeceng, pasangan madeceng, aro. Engkana maddute, la, tappa to makanja to hallettukiki. Ya, aro. Jadi iyaro dalle madderro nulle makkedaki, tania makkeda dui bawang iyaseng dalle, anak mattuju laleng. Jadi nakkojang-kojang, engka manetu, manetu makanja, tania pakkojang-kojang, nacappuri matuanna. Kurang cappuri, nappa lari medde. Nah, coba bayangkan. Ya, selalu banyak rezeki yang diberikan oleh Allah. Itu dari mana sedekahnya? Ya, bahkan saya teringat, wettunna iyaro mega manu mate, passeddi kamporo, pappatello manu, manu jamanna tau. Tapi mate maneng manu'na tau. Engka koro seddi pappatello manu, ya, pa wettunna sittelloe. Ya. Tapi rata-rata pura rammaneng ipuli allesu. Ya, saya kalau tengah malam itu, biasa ka mappikkiri lesu kata bang, kayak tadi malam. Tette seddi ulesu. Biasa ka mappikkiri niga si, lu yala iya tello na tangga benni ni. Na tello mega ye. Ya, ku ele mani ya bagengangi, manu-anu ni, makasih ko langsung ni. Ya, tengah benni. Runtu paddomeng. Tengah laleng. Tanre tello. Nah, sisenna lalo ka, barakka'na nasa ustaz tello ta lettuki ele maddomeng. Tau? De' nawalakko monri. Barakka'na gare de. Benengnge makkeda, "Weh, mabbarakka tello e." Maneng ka tengah benni moto kalau massempajang umalufu barakka'na tello wanre. Tappa sianraka wala, ayo rasa barakka. Barakka'na gare lettuka subuh maddomeng, ai de' pale pangko tello e. Tapi ini satu orang, tidak ada yang meninggal, ayat de' mate manu'na. Tapi mattello maneng mi, makanja tellona. Akhirnya orang tanya, "Aga rahasiana?" De' ko fanre manukku, mabbismillah ka, nennia massalawa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Utala ke anre. Ah, nasai matutu baca dia. Ah, engka tu naseng tagaukangi. Pai siabbuni sonti manue na mate mopa, nakanne flu, flu burung. Ternyata rahasianya adalah juga pada sedekahnya. Ye nalalo Fu Imang yolo bolana, napaleppangi. "Eh, Fu Imang, leppaki yolo." "Eh, atau kareban di." "Tabe Fu Imang ke tellu ra tello tati bolata." Ye nalalo Fu Imang tellu ra. Ye nalalo Fu Imang tellu ra. Ye tona Fu Imang, napoji to lalo. Ya, ya mani tambe bero. Ya. Artinya apa? Ternyata dari sedekahnya. Maka ada prinsip Bapak Ibu sekalian, aja tatajangi aleta sogi nappaki melo massidekka. Na yeke assidekkaki sesuai kemampuan. Nasaba narekko tatajangi aleta sogi nappaki melo massidekka, mammata dena tassidekka tamate. Nasaba belum tentu sogiki tamate. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, saya kira ini yang saya sampaikan. Mudah-mudahan mancajiwi pappalomo ri seseta. Minimal kita mencontoh akhlak Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam terhadap istrinya yang lembut, de' nasesse benena, terhadap anak-anak. Dia kemudian mencintai dan menyayangi, terhadap musuhnya dia malah membalas dengan kebaikan-kebaikan. Begitu seterusnya, hati yang baik, insya Allah, iyanatu lolongeng barakka. Kita tutup dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana wa liwalidaina wa li jami'il muslimina wal muslimat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma ajur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma afi ummata Sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.